bien longtemps, dans la grande savane de l'Afrique de l'Est, une terrible sécheresse frappa un village Massaï. Les vaches mouraient les unes après les autres, les femmes passaient des journées entières à chercher de l'eau, et les enfants avaient le ventre creux. Le soleil brûlait la terre, et les anciens disaient que les ancêtres étaient en colère. Dans ce village vivait Nasseriane, la fille du chef. Belle et douce, elle était déjà promise à Sankhalé, un puissant guerrier respecté par tous. Le mariage était prévu depuis des lunes, car Sankhalé avait offert de riches troupeaux en échange de sa main. Pourtant, dans son cœur, Nasseriane ne ressentait ni joie ni désir. Elle se sentait prisonnière d'un destin tracé par d'autres. Un jour, alors que la sécheresse s'aggravait, arriva au village un jeune étranger, Olé Kamau. Il venait d'une tribu voisine qui avait encore quelques troupeaux résistants. Les anciens l'accueillirent pour sceller une alliance, espérant qu'il apporterait un peu d'espoir. C'est au puits que Nasseriane et Olé Kamau se croisèrent pour la première fois. Elle peinait à tirer une lourde calebasse pleine d'eau, et lui, sans un mot, l'aida à la soulever. Leurs yeux se rencontrèrent. Dans ce regard, quelque chose naquit, comme une étincelle au milieu de la sécheresse. Olé Kamau s'installa près de l'enclos à bétail. Chaque soir, il racontait des histoires de sa tribu, jouant d'un petit instrument à cordes. Nasseriane, en cachette, venait écouter sa voix et ses chants. Peu à peu, elle se surprit à sourire de nouveau. L'amour s'infiltrait en elle comme la pluie dans une terre craquelée. Mais Sankhalé n'était pas aveugle. Il vit le changement dans les yeux de sa fiancée. La jalousie et la colère montèrent en lui comme un feu incontrôlable. La date du mariage fut fixée. Le village entier se prépara. Les femmes fabriquèrent des colliers de perles, les hommes décorèrent les lances, les guerriers répétèrent les danses. Nasseriane, elle, pleurait en silence. Sa mère lui dit « Ma fille, tu n'es pas la première ni la dernière. Le mariage n'est pas un choix, c'est un devoir. » La veille du mariage, Olé Kamau retrouva Nasseriane sous un grand acacia. La lune éclairait leur visage. « Fuyons, lui dit-il, je t'emmènerai loin d'ici. »« Si quelqu'un nous voit, ce sera notre mort, répondit-elle. L'amour est comme la pluie, Nasseriane. Même quand on le cache, il finit toujours par tomber. » Ils s'embrassèrent, sachant que ce geste pouvait être leur dernier. Le lendemain, le mariage commença. Nasseriane, vêtue de perles rouges et blanches, avançait lentement vers Sankhalé. Les chants s'élevaient, les tambours résonnaient. Elle devait boire le lait sacré qui symbolisait son union avec son mari. Mais soudain, le ciel s'assombrit. Le tonnerre gronda et une pluie torrentielle s'abattit sur le village. La première pluie depuis des mois. Les gens crièrent de joie, dansèrent, levèrent les mains vers le ciel. Alors, au lieu de boire le lait, Nasseriane laissa tomber la calebasse. Le liquide blanc se mélangea à la boue, signe de refus. Un silence lourd tomba sur la foule. Tout le monde comprit, elle rejetait Sankhalé. Folle de courage, Nasseriane courut vers Olé Kamau, qui l'attendait à l'entrée du village. Mais Sankhalé, fou de rage, dégaina sa lance et se précipita sur eux. « Elle est à moi !» hurla-t-il. « L'amour n'est pas une vache qu'on échange !» répondit Olé Kamau, tenant fermement sa lance. Un combat éclata sous la pluie battante. La terre glissante faisait trébucher les guerriers. Finalement, Olé Kamau désarma Sankhalé et pointa sa lance vers lui. Mais au lieu de frapper, il la jeta au sol. Il avait gagné, mais sans vouloir tuer. Les anciens s'avancèrent. Certains criaient qu'il fallait punir les deux amoureux. Mais le plus vieux sage leva la main. « Voyez le ciel ! La pluie est revenue au moment où Nasseriane a suivi son cœur. Peut-être que les ancêtres eux-mêmes ont parlé. » Après un long silence, la décision fut prise. Nasseriane ne serait pas mariée de force. Mais Olé Kamau devait quitter le village. Sous la pluie, Nasseriane serra la main de son bien-aimé une dernière fois. Elle le regarda s'éloigner dans la savane, son cœur se brisant à chaque pas. Elle resta seule, les larmes se mêlant à l'eau qui coulait sur son visage. En serrant un collier de perles qu'il lui avait laissé, elle murmura « Certains amours naissent comme la pluie sur une terre sèche, beaux, puissants, mais éphémères. » Et tandis que les chants de fête reprenaient dans le village, la savane verdissait de nouveau sous... Commande partie 2 pour découvrir la suite.